Kevaka sa mani dua na flavor ni Tucker's ice cream o nomudou ta, me flavor cava o koya? Chocolate. Chocolate, chocolate ga io. Ni bula vinaka. Qo ga o Makara Sekaseka kei qo dei Miss Kakaya, e? Ena vuku ni Viti FM, na vuku ni porokaramu na Taro Tula. Vei kemuni na veitokani voli mai, rogoca kakua ni guilecava. Ia. Qo na ivoli vakarautaka na tabana ni veiqaravi qo ni Tucker's Ice Cream. Tu na loma ni disc, e? Oi, tu sara tu na loma ni ice cream. Loma ni ice cream na disc. Ia. Qo vakaivotavota kina kala na roka pink. Io. E dua kina na S9, vakatalega kina na roka orange. E dua kina na 150 na dola. O, ilavo levu ya. Vakatalega kina dark green. Io. Qo e dua kina na TV, vakatalega kina dua na kena na flat screen ya. Flat screen. Vakatalega kina lime green. Io. E dua talega kina na iPad. Ia, vakacava na roka dromodromo? Home theater system. Vei kemuni na veitokani voli mai, kakua ni guilecava. Kusarawa, de o qai bera. Io. Qo ga ena Viti FM, ena vu ni porokaramu na Taro Tula. Veitokoni kina o Tucker's Ice Cream. The taste that we all love. Bula vinaka. Vei beka rau veitalanoa ni marama se ni gone yalewa? Marama. Baleta cava ni sa marama kina? Au sa vakawati. Kevaka sa mani na qaravi na Fiji Day, keitou sa sota tu na yaqona mai vale, qai sa mai kerei na nomuni yaqona me na vakayagataki. O ni na solia me vaka kina? Na ituvatuva e tiko ena vakanuinui ni matanitu o Viti ni na rawata me vaka kina na ka dou vinakata. E cava soti nomudou veika so dou na tuvana ena Fiji Day qo? Sega ni dua na ituvatuva matata se tiko, me qai lai laurai mada. Qai dro nomudou ta. O ni na muri koya se ni sa na vakatawa tu ga? Au na muri koya. Baleta cava ni muri kina ni tu na gone? Muria ga ni dodonu me muria na watiqu. Dou na caka lovo? Ko sa tu na se laurai mada, laurai mada. Laurai mada, Taro Tula ena Viti FM. Kevaka sa mani lose, au qai lose o yau, me vaka ni turaga ni Bua. Au qai lose, au qai waicala, au qai solia veitaratara vei kemuni, qai mulo na ketemuni. Ena sogo na katuba mai tuba. O ni na dola vakacava? Kena dola na kena sogo e vakatau toka ga vei au. Sega ni dua na tamata e rawa ni rogoca, me rawa ni sogota. E cava soti na so na ka o na namaki tiko na Fiji Day qo mo na vakadavora me nomudou ituvatuva na yabaki qo? Lex tu ga i vale. Ena vu ni Fiji Day na yabaki qo ni vakanamata tu kina ni na lai celebrate-taka na marautaka i Ba? Io saka. Ni na gole i Ba? Io saka. Cava so na ituvatuva kei na veika e so dou na vakayagataka i vale? Kena ivoli ni ti, voli ni valawa, e. Where will you celebrate Fiji Day this year? Might be in Albert Park. Albert Park? Why Albert Park when there is Siriya Park here? So na vakaloloma vinaka na Tucker's Ice Cream ena bau voli? Io saka. Ena voli ga ni ke me qai kau vaya? Io. Ena sega ni waicala i gaunisala? Sega, sega, sega. Baleta cava e sega ni waicala kina? Io, vinaka vakalevu. Nanuma tale o koya de na qai musu na kena isau. So what kind of food do you eat this Fiji Day? Barbecue. Barbecue. Why barbecue? Where there is lovo there? Lovo, also lovo. How will you eat the lovo? Kevaka sa mani donumaka na siga na marautaki na Fiji Day ni sa tau na uca, qai ra qasikasi cake mai, qai qasikasi cake mai cake na mana. Ni na kitaka tale ga ni tavale vaka kina? Yes, e sa na tauri ga vakayagataki me vaka ni sa qai cake mai. Siga soti ni Fiji Day vinaka. Ratou qito na cauravou valako vakaca na noda, se vaka e dua na advertise tiko e via solia tiko vei keda na matanitu o Viti. Kevaka sa mani soli mai eso na mataqali flavor e vakarautaka tu vei keda o Tucker's Ice Cream, flavor cava o digitaka me dou na vakayagataka vakamatavuvale? Au na vanilla, sa noqu favorite tu ga na vanilla. Kevaka sa mani vanilla nomudou na, o ni na gunuva vakacava? Au meu tekivu sara la vei na kena isogo, au lau gunu sara ga i liu na kena isogo. Dou bula saka. Taro Tula ena Viti FM kei Tucker's Ice Cream. Ni bula vinaka? Ni bula? Ni bula vinaka? Ni bula vinaka? Au beka wa vatu.